Aplikasi yang salah dapat menyebabkan keramik mudah popping. Perbaiki dengan MP40 bonding agent dan tahan air dan MP20 aditif semen. Periksalah keramik terlebih dahulu. Potonglah nut keramik. Keramik yang tidak pecah dapat digunakan lagi. Lebarkan retakan beton yang sudah ada hingga 3 mm. Bersihkan area dari debu, kemudian basahi dengan air. Campurkan MP40 bonding agent dan tahan air dengan rasio 1:1. Tambahkan semen dan pasir dengan porsi 1:1. Aduk hingga mengental. Aplikasikan lapisan 2 kali. Kemudian, siapkan lem keramik untuk lapisan tebal. Campurkan MP40 dengan air 1:1 dengan semen dan pasir 1:4. Tambahkan MP20 aditif semen. Aplikasikan hingga rata. Lalu, aplikasikan lapisan kedua pada keramik. Ratakan keramik dengan palu karet. Dijamin keramik tidak akan popping lagi. Mortar Plus MP40 bonding agent dan tahan air dan MP20 aditif semen. Good job. Hi everybody. Jangan lupa untuk like dan subscribe di sini. Atau untuk video lain dari Dr. Mota, klik di sini atau di sini.